kmal klebokel. Ka el uaisei e sola me a ungil kebesengei el mer kid el rokui e sola tia el morrenges er a Superstation WWFM, e sola tia Mike er ngak el kora di ultab. Okay, it's gonna be a little bit different tonight. Le ng just so happen, a tia el ngerngel el show, partner er ngak a telkib el smecher er chelechang, diak kudengei el uasei ng COVID. Engdi telkib el smecher er chelechang me ng di ngak el tang el ngar tiang. Engdi kede rullii tia el uasei express yourself, you and me. Which means what? Anybody out there that watching or listening to WWFM, you call me at 488-4949 and express yourself. Oi. Any topics, anything. And I render my opinion, and you render your opinion. A kutobedii a uldesuek, e ke kutobedii a uldesuem. E merekong e kede omes el uasei, a rechad er a beluu te sorir a uldesuem, a lechub e ng sorir a uldesuek. And they make a choice. Me a dal uaisei e sola e kmal ungil kebesengei el mer kid el rokui, e sola sel ika er a ngerngel el cheluu a telkib el smecher er chelechang, ng di ngak el ta el ngar tiang, ng di I'm open el mo er a buai, el a dengua er kid a 488-4949. Me a lsekum e soam el mo part er a show, call er sei kid el number. E sola ak ngoi kau el mo er a air e kuk ask aike el question. Ng ngar er ngii a First Sergeant King el ngar er a Fort Sam or Fort Bliss, Texas. And I hope he's listening right now. It's early in the morning in Texas, but, you know, if you still up and want to, you know, express yourself, this is the time to do it. A dang, e? A dal uaisei e sola e kmal ungil kebesengei, e sola e bo dolemolem er a program er kid. Me ng soak el kot e knguu tia kid el issue er a positive, ng ngar er ngii tirke el teru el positive el mla er a flight er a Guam el mei er a Belau, e sola e chelechang e te ngar er a quarantine, e? Te ngar er a quarantine er chelechang me ng a question a uasei, tirke sel bo lemerek aike el 10 days me a lechub el bo lemerek a quarantine er tir, tirke te dirk contagious, tia el rektir, me ko iuiul. Engdi a uchei er a debo er sei kid e ng soak el di, I hope you don't disagree with me, or you can disagree with me, e otobedii a kuk opinion er kau. Ngak a agree with President el uasei, open a school, open a government, open like every day. Open. Ng ngar er ngii a bebil er kemiu el uasei, e ngera me kede open e Diaz? Le ng kired el open, oi. Ng kau sel bo msecher er a tereter e, ke mo msecher er a tereter e ng kede close er a school e ke mlo smecher er a tereter. Ng diak. Ngak a omes er tia el variant me a lechub e ng COVID-19 el uasei, ak kmal di ua uldesuel a bechal. Oi, bechal Salvador. Ngke mle uasei, ngak a diak, tia di tereter. E sel ta er a question el de ask er ngii a uasei, kom mla omes aika el major television network, e? Mla ta el mesa Taliban el oumask? I doubt it. A re Taliban a diak loumask. Me tirke el Muslims a omes er tir e te merael aike el berurir el diak loumask. Me ak kora mo telkib el kora wonder el uasei, ngera me a re Taliban a tia el virus a medakt el ngmasech er tir, me tirka kid el bai domes er tir e te mengol a bosir e merael el freely, e diak loumask? So what the heck is going on? I don't know. Do you know? If you know, call me 488-4949 and express yourself. Yeah. Me last tia el issue er a, kemiu a ulerrenges, kom ulerrenges er sel press conference el mla er ngii er a sel midnight er a mo oingerang a bebil er kemiu, te kede mla mo mechiuaiu me ng se kid el taem e ng diak a kmal chad el orrenges. E solang e, el chelecha el sils er a bekord a ngar er a 2 o'clock, 1 o'clock. Oh, sometimes it's afternoon. El rechad a oureor me a rechad a mechiuaiu el diak orrenges e omes a television. Se kid a chimo er a disagree er ngii er a government el uasei, ng kirel ngar er ngii ngike el communication specialist el ngar sei el strategize er tia el dissemination er a message er a president el mo er a buai, el kirir el optimize er sei. Ngar er ngii a ngerel Belau el kloklel a government. Ngera me diak msend er tirka el mo er a training er a UN, ngker me a lemei el sebechir el conduct aika el ungil show el president er kid a kired el rongesii loud and clear, e lak el bo er sei me kora melechesech, me a rengud el ngelekel a Ibars a denguu el mei ngka delal a kemdukl, oi. Me kede mekerang? Ak uasei, a President's Conference Room me a lechub e ng office a kirel mla pre-arrange himself me a lechub e ngike el chad el oungerachel er a sel dula se National Communication section me a lechub e ministry el ngar er a oungerachel er sei, el uasei mrellii a audio. Mrellii a audio el available er a obis er a president. Me lsebechel a Tia Belau me a lechub e ngii di el radio station, news media el merael el eko el tap in, e de kaingeseu el disseminate a information. Tia diak. Kom orolii er a channel er a PNCC, e diak el chad el kmal omes er sel, e tia sel mo sorir e te kora, me ng diak el ikel 24 hours el television station me ng hardly anybody go and watch it. E klou a ultutelel a ikel ulsaod a president ngii me a rechedal er chelecha el sils el mle kirel el mo er sel prime time er a rechad er a beluu. Ngera prime time er a rechad er a beluu? Sel bla lemei el oureor el ngar er a chelecha el bilir e bo ledengchokl. Me a lechub e sel lorael el mo er mei el orrenges er ngii er a radio, le te ngmasech er a mlirir e sel kot el loruul er ngii a on a radio. Ngera me ng diak a program aika el mo sel ta sel prime time, e merekong e update er kemam. Te ngike el oungerachel er sel communication office er a president. Se kirel mekedmokl. E diak a ultutelel deruul er telekom el dolab a chad me a seng er ngii me a chad me a seng er ngii. Kede kmal di merael el eko el mengetiut, sel deko ngar er ngii sel plak el uasei, tiang er a Belau, tiang a KRFM, a lak bo melecha a dias e ng di ungil. E meruul aike kid el audio, telephone jack, el di lorael a chad el eko el chitutii a mesil er ngii, e kede broadcast er tia el cheldechedechal a president el throughout the republic. Ng di ng diak el uaisei. El aike el uleko president er chelechang a kmal mle important for us to know. But instead, e te meruul er ngii sel wrong time, sel kede mla a nap er kid, e ngii a mengelkall. Me ng mei mrellii el uasei sel kot a prime time er chelechang sel ngar er a 7 o'clock el mo 9 o'clock er a tutau, e se kid a chad er a government me a rechad er a beluu a mekai di derurt el mo oureor. Me sei a prime time. E kede kuk omes er a prime time er a afternoon, me ng 5 o'clock el mo ngar er a 6:30, 7 o'clock. Me sel mhit er ngii er a radio, e te bek el chad el remurt er a rael el orrenges er ngii. Me ngike el specialist, ngike el dosen communication specialist el oureor el mo er a obis er a president a kirel kudmeklii sei. Kiku, se ng urerem e kiku. Ai. Mkedmeklii sei. Me ng sel dul a se ng mo mengedecheduch a president e kede di totekakl a ilekemelled e eko el chitutii, e flip er a switch e ng. Oi, tuobed er a WFM, tuobed er a ngar er a Belau, tuobed er a KR, tuobed er a Salvador, tuobed er a Joel, tuobed er a Moses, tuobed er a everywhere. Oi. E merekong e cost nothing, e save time. Le a chad er a media sel lekong me ng di uasei, "Excuse me, excuse me," e olab a seng me di derurt e ng mo er a rengud. Oi, e diak dolai a subsidy er a government me ng mo er a rengud e ng mo klokled e merael. Me aike kid a bebil er a tekoi el soak el share with you, e solang e a lengar er ngii a comment er kemiu el kirel aike kid. Aika di uldasu, e di opinion er ngak. Me a lsekum ng ngar er ngii a uldesuiu el kirel aike kid, e sola e kim call, ngka kid a first er a chad el mla call. Alii, ungil kebesengei. E diak, ng kmal ungil kebesengei. Oi, ungil kebesengei. Ngak a obekong a ta er a chad el kmal blechoel favor a ikel idea er kau. Oi. Le chelecha el taem a uchul me ng mechas er kemam el omekedong, a ki mla kaerir a ureor. Exactly. Oi. Me ng dirrek el, ng kot el, ng kora mo olengasech a rengud er tia el kabelment er kid a rechad er a Belau. Oh, I see. Alii, ng mle typhoon er a last, te di liluk. Oi. E uase tia banana typhoon. E a lecherdengii a beluu el mo merek e te uase tia mle typhoon. Oi, diak, te tuobed el uase, e ngera me ng dimlak mdul a se a rengelekam ousbech a milk, aki ousbech a ralm. Alii, high officers er a kabelment er kid a mengedecheduch el uaisei. Oi. A uchul a kmo uase, diak a kot el blechoel el oumerael a tekingem e kot el favor er kau er a idea er kau. Aika di idea me kede omet e kemiu a meruruk. Diak a mera el mle soldau me ke mera el mle. Oi. Ng di, el a tia kid kemiu e te saod er tia kid el chimo el tekoi, e. I know ke disagree with me. Ng di ak dulii a uldesuek e ke dulii a uldesuem. Okay? A president er chelechang a rirengesii er chelecha el sils er sei kid el press conference er ngii e ng dilu el uasei, a skuul a di open. A kabelment a di open. Oi. A rokui a di open. E bo msecher er tia kid a lsekum bo mechit a kimots er kau, tia kid a number er sebechem el call er ngii, le ngar er ngii sel beches el chad el omekedong er ngii el uasei MHHS. Okay? Tia Ministry er a Health me a Human Resources. Beches el, oi. Me ke call, a lsekum ke mo kingatsku er kau el uasei ke mla mo smecher e meringel a bdelum e omudech e mekerang. E mcall er tia kid el number. E le ngii el number a 488-0555. E tir a tuobed el nguu a ambulance el eko tekau el mei me se charge er kau el ua se ke smecher er a ngerang. Ng di government a remain open, me a skuul a remain open, me tia el beluu a remain open. Sei a kid a chedal a president. Ngera uldesuem? Okay, ng diak, el uldesuek e Mister Diaz a ua tia kid. Ka bo. Ng diak a clear a president. Ng diak a clear. Ak ulterekokl a uldesuel a president. Hale, clear mo dengelii. Okay. E mo ouchais el uasei ng diak. Mekngit a uldesuem, a lechub e ng diak. Ng diak, e le kot el bedengel a uldesuem, kot el bedengel a uldesuem, e ngak kot el bedengel a uldesuem. Okay. A uldesuek e Diaz a uasei, Kiluu ng dimlak dorreched el open er a tuang. Me a next year e de open er a tuang. E kid a rechad er a Belau a kmal mle free. Ng diak a COVID er a beluad. Ng uaisei. E le kom olsiseb er a rechad el mei me ng, e le kid tia el mla mei a ongeru el COVID. Ng uaisei. Me a mera. E ngak a di melekoi el kuk a tia protect er ngak, di. A protect er ngak. Ng diak, kot el bedengel a uldesuem. Mo tebedii a uldesuem. Ngak me a uncle er ngak me a ngelekir a brother er ngak me a sister er ngak, el diak el soak a bo lsecher er tia el mad. Okay. Okay. Sei kid a uldesuek me a renguk a uldesuek a sei. Kiluu ng diak open er tia el tuang until next year. Kede kmal kmedar a meched e kemiu a orbetii a uak. Kemam sulang e Diaz e ng diak a hal, kede stay, kmal di stay le kau me ngak er chelechang a, kau er chelechang a mla se, kede disagree er a president, e ngak a se ak mera el agree er a president. Diak hal e Diaz e ngar er a cell phone, be, Oh, okay. Okay. E di arrange er kau er a rasio, a next ak mo lmuut el call. Bo, a lsekum a comment er kau el lmuut el call. Okay? Okay, sulang. Mei kau, oi. El uncle caller a mla sei, mla mas e, ak kmal bekikl er a techang e kmal bekikl, ka hal le kuker. Omko kukutmeklau e mla se ng diak a odimam me ak mo er a chei. E? Me ke tuobed e omtobed er rikl e mo omes er tia el eanged e ng ruobetuul. E kora ngar er ngii a telkib el eolt. Ke mekerang? Ng di ng kirem el mo er a chei. Le lak te mad er a kall a rengelekem. E ngar er ngii a baio, ngar er ngii a uluid, e? E ke mekerang? Omko ngak, e ak agree er a president el uase, ke mo er a chei el mekngit a eanged, me ng ua ulidem. Me ak nguu a ulidek e mo me ak ngar er a chei e lak a rengelekek a mad er a kall. Ke mesa sel logic er ngak? Oi. Me tia el lolekoi er ngii a president a se kid, kede melengiil er a 100% el immunization shot, vaccine. Me kede mla nguu sel nguu el oeklii. Sei kid sel uluid, e, uluid. Me omko ng mo er ngii a chull e ng diak bo dodekim, sel tia el uluid a ngar er ngii. Me kid me kede uaisei, tia el rakt er chelechang omko ng mei, e sel J3 me a Pfizer me a Moderna, aika kid a ikel uluid el kulekoi. Oi. Le ikei kid er chelechang sel lemei tia el rakt e ng di remurt el mei el band, ng di mei, sebechir tiang e band el mong. Le ngerang, ng ngar er ngii a ulidem. Oi. E diak a chad er kemiu er a secher, kmal diak. Oi. Tirke el kuk mekngit a heart er tir, te diabetic, le te meterkakl el omengelir. A smecher me a lsekum ng mei me chitiut a immune system er kau, goodbye diokang. Kid tia el every weekend e kede ikang. Ng bai betok a rechad el mekabs, e? El mekekerei el ngalek er a bai COVID-19. Kululuuch er kemiu. Oi. A kodall is here to stay. A dang, kede mei el, e mei chad, e mo mechuodel, e mad. Ka ledu tiang, e? Alii, ungil kebesengei. Tulik, kmal ungil kebesengei. Constitution, ka bo, ngera uldesuem? Alii, ngak a agree er a president. Oi, ng diak. Ak kmal ulurrenges er sel, sel a bo mengedecheduch er a buai. Oi. Er a uchei er a bo er ngii a conference er tir, tia el tilobed er chelecha el kebesengei. Ng uaisei. Ak kmal orrenges er a toktang er a Belau me ngike el, tirke el mla mei. Oi. Me a president, me a rechad er a news. Oi. Tia kid a kmal opinion er ngak me ak soak el otobed. Okay. A kumdasu e Tulik, e sel mle protocol er sel mlo merek el administration. Kede mlo chaidae er ngii a rechad er a beluu, me a olbiil, me a executive branch. Ng uaisei. E kede mle settle er a ungil teletael er a security er kid a rechad er a Belau. I see. Me kede smeriid a airport. Me ng mlo diak a flight. Mlo diak a ngera el me soiseb er a Belau, di diall a tiluu. Uaisei. Er a Taiwan. Oi. El mle oba rakt el mei, el lmuut el nguu a rakt el dimlak el mei er kid a rechad er a Belau, el lmuut el mo er a Taiwan. Uaisei. Se remember er ngii, e? Ak remember. Oi, me a tia kid a uldasu. Ka bo. A uchul e ng ngar er ngii a act er a sils, ng mla er ngii a ngau. I see, okay. O, e kilon dimlak mo dius er a mases, e ng diak a ngau, diak a act. Okay. Ka me te mekar tiang, e? Oi. Me a kulekoi er ngii a uasei, el chelecha el bla denguu a rakt el susuir er a Belau. I see. Ng mo diak el kired el melekoi a betok el tekoi el debuul a mla merek er tia el beluulechad el kodi el invisible el rakt a mla mo ouraul a beluulechad el rokir. Uaisei. Me a domes er ngii er chelechang a teblo el tekoi. Uaisei. Kede di ngar er a kirel economic, e dimlak a rakt. E chelecha el sils e kede mla mo olmang el kirel a teblo el tekoi. E mla nguu a rakt el osisiu er a beluu er a Belau er chelecha el sils. Me chelecha el sils e kede bai omes el uasei kede mekerang, kid a chad er a Belau, e te omer er tia el rakt me ng diak bo el tuub. Me kmal subedau. Ngak a ta er a chad el tilobed er aika el radio el uasei kom mengiil er a COVID-19 e ng me tmuu er a Belau. Oi. Me chelecha el bla denguu a rakt, e kede omes el uasei kede mekerang. Ng mla soiseb a invisible rakt er a chelsel a blai. Oi. Me a uldasu er a uasei kede mekerang, kede chismerii a chesimer a lechub e kede osiik er a kar, ngka el charm a diak bo el tuub. Me a tekoi el kultuil er ngii a uasei, tia me a di opinion er ngak, lolengit er a president me a rechad er a Olbiil, bo lta tekingir el stop er tia el flight er a Guam el mei er a Belau. Oi. El telkib el taem. Oi. Le sel kumes a news me a rokui el tekoi er a Merikel. E a rakt a ngar er ngii a lomeob er ngii el lorrus el mo number 3. E aika el lorrus el rokui, ngka kid a toktang er a Merikel el dirk mle er me a kurrenges er ngii el kmal clear. Ng diak a 100% el vaccine. Oi. E mekerur a chad, e ng diak el lluut el mo smecher. I see. A lsekum ke mla nguu a vaccine, e ng di ngar er ngii a possibility er kau el lmuut el mo smecher. I see. For example, tirka kid el mla me soiseb er a beluu er a Belau. Te ngiluu a vaccine, e tirka kid el mle kede mla metik er tir, te ngar isolated er chelechang. Me se sebechel el mo kebai er chelecha el taem. Tia me a di uldesuek, sebechel el stop er a tuangel. Me a lechub e kede open er a tuangel, di sel 5 days el stop er a rechad er a Guam el mei er a Belau, diak el kirem el letter er tir el lorael er a beluu, te oumask el at least in 20 days. Me ng diak el transmit er a rakt el mo er a ta er a rechad. E mo melai er a test, me a lechub e ng mo er a quarantine, ngak le ng di ng kirel oumask el 5 days me ng diak el liul a rakt. Sei kid a kora di opinion er ngak. Okay. Oi. E ka kuk mo tebedii a opinion er kau e ke remolem. A ua ngii me a opinion er kau. Oi, ng kirel, e ke bo mes er a ungil solution. Okay. E a kabelment me a rechad er a beluu a mo ousbech er ngii, kirel a safe er a beluu. Okay. Okay, hale kuk otebedii a opinion. Okay, kuk otebedii a opinion er a Constitution, I disagree with you. Oi. Le tia el molekoi er ngii a undemocratic. Oi, diak democracy. Le lsekum a ngak a tomellii a telemall, e ng di ngak el tang om prosecute er ngak. Ng diak prosecute er ngak me a remek el katu me a bilis e dimlak a ngera el temellii. Ngera me kede mengelebus er tia el beluu er a Belau? Because ng chimo el rakt. Bere el rakt me lolai er tirke el sorir el merael, le ng tia kid a ikel dua se prevention, e? Prevention. Line up el bla lebeskid. Omosngos el uasei, e? E omorael, ngar er ngii sel mask er ngak. Ke loia mask er kau. El chelsel ak merael el mo er a True Value me a ikel betok, e te oumask a rebek el chad. Le ngerang, ke protect er kau, e a lsekum ke carrier, e ke protect er tia el rakt me ng diak el bo er ngike el chad el 6 feet a cheridel. Kmeed er a 6 feet. E mo blak a rengum sel bo er a downtown e omeka me merutech a ikel chesimer er aika kid el stoang me a ngerang, me ke lobal a chimam er a uchei er a omoldulb er tia el chimam er a ngerem. Aike kid a prevention el dolekoi, e lak mo ngosimer tia el beluu le ng mad a stoang el mad a keled. Kid a betok er kid a omengur er a stoang er a Surangel. Oi. Me ke mekerang, mo chismerii tia el open, chismerii tia el chesimer el mei er a Belau. Bo lak a kall, mo diak a ngerang, me a returist a diak. E kuk mo babekak, babekak, ngak a songerenger, oi. Me tiang mo er a keskelel. Alii, a kuk mla mekereklii a chimo er a comment. Ka hale denguu.